Kailashahar District Veterinary sakam nogrogo hamya samung wngwi tongmani aborok sai mankha hasteni malmatai bedeni montri Sudhangshu Das. Tei a samung hamya khlainairokno romnani bagwi bedeni samung khlainairokno logi twiwi naitukmung khlaikha montri. Sakam nogo thangwi kebo bai kok sayawino montri stock register bai documents rok naikha. Aro rogono nukjakha suspend-o Assistant Director Subhasis Deb Chaudhary ni naikolmungo hamya samung wngwi tongmani sakam nogo. Hasteni lukurokni kahamni bagwi swnamjakmani a sakam nokrogo abo hai hamya samung nugwi jolimung phunukha montri Sudhangshu Das. Aboni ulo stock room no seal khlaiwi sakam nokni ongkhorwi thangkha montri. Aboni ulo horo seal khulugwi sak naikolnai Doctor Subhasis Deb Chaudhary stock room ni bisingo habwi hamya samung khlaimani abono nornani bagwi chengkha. Phiyaba amchaini lukurok saimanwi koktwma rohorkha police no. Koktwma manwino phaikha police tei khaksa phaising khe abo hai samungni koktwma manwi thangwi sogwikha hangkorni BJP ni naikolnai. Aboni ulono obo hai kotor patimung patimani ulo kwrak sep naharkha Subhasis Deb Chaudhary ni phaising. Logi logino suspend khlai rikha montri Sudhangshu Das. Laithanai bisi babo Phothikraio kaham samung khlaimani montri Sudhangshu Das MLA tongmani jorao abo haikheno Bidhan Sabha chongmario bacha rwkha kaham samung khlaimani bagwi. Tei lukuni hamjakmano logi twiwino sal brum brum kaham samung khlai tongkha hasteni malmatai bedeni Toposili Jati Kalyani montri. Bureau Report, Kokkhorang.